Aduh, bener-bener dah cebong kerjanya dah. Aduh, pakai mau boikot nasi Padang. Emang lu mampu beli nasi Padang? Lah, nasi bungkus isinya sampai orang aja lu berebutan pada jatuh-jatuh. Pakai boikot nasi Padang. Wah, kayak mampu beli lu. Aduh, bener-bener cebong laguannya dah. Ya emang sih, lidah mah kagak betulang. Ya cuman ya pikirin gue dulu gitu kalau mau ngomong pantas apa kagak. Gitu. Lu lupa abis makan bakso terus pada kabur. Mau boikot nasi Padang, makan bakso aja lu kabur kagak bayar. Aduh, begitu viral seluruh Indonesia, kemaluan baru dibayar. Yang model begitu mau boikot nasi Padang.